Yinza. Akayi ekwehlulelweni kodwa sewuphumile ekufeni wangena ekuphileni. Noma ngabe kufa lele sitawukufa lele ngitawukufa na nabe uNkulunkulu utawuvuma ukuthi ngife hambe libandla lakhe lingakahlithwa angabuyi Kristu Jesu lokufa lokulentakufa kufa lokungenamsebenzi kunekufa lokukhona lofa ungaphindzi uvuke ngiloko lokufa lesi silibandla laNkulunkulu limane liphethiswe kuko licwayiswe kuko likhweshiswe kuko Lokho losinaso uyohlulelwa bese soye ekufeni kwaphakathi. Abaye kwahlulelweni bonke labakholwa inkosi Jesu Kristu labamemukele ayinkosi nemsindisi. Abayi kokwehlulela kulokufa kwaphakathi abasophindze bakubone ngoba bakholwe. Kristu bathi uyavuma mngenise empilweni yakho. Akabambani inkosi Jesu. Akabambani inkosi. Kristu Jesu uvunyelwa ngimi nawe angenela kithi bese ngiphila ngaye ukuthi unganani wamvumela nje abese ushaya umthetho empilweni yakho so yakhona sinamhla yenda lokhu na uyekhuta Kristu Jesu asilokhu kwente kanje ungakwende kanje Haleluya Thobeka Ngiqinisile ngiqinisile ngithi kini Sikhathi siyeta, nanyalo sesifikile lapho labafile bayawuliva livi lendvodzana yaNkulunkulu. Nalabo labalivako bayawuphila. Jesu Kristu uyafunga. Qinisile ngiqinisile isikhathi siyeta. Usilabo labafile batawuliva livi. Nalabo labanjani? Nalabo labalivako bayawuphila. Laba sebalivile bese bayaphila. Ngoba livi linguphila. Haleluya. Livi liphila kulolo lemukelako. Wamukela livi wenta livi utawuphila. Tawufika timo tifike tinkinga kufike kuloko nje longakucabanga. Fika kukhulunywa. Kodwa ngenxa yalivi angeke ngikhone kuhamba hlele ngikhone kujabula betenteka letintfo kufike kweswela Uswele baze bakutshele ukuthi uyakholwa ukuthi awude lokho. Kodwa ngenxa yalivi nginamathele kuye. Babe sumfundisa sinami ngihambe enyathweni takhe ngithethelele onke emalanga. Ngoba nayishito njalo esiphambanweni. Wathi ngimona mina ngenta lokubi Kristu Jesu. Kodwa wakhokha emagama wathi mthethelele. ngoba akakwati akakwati lakwentako asho kimi Kristu Jesu siyeta sikhathi namanje sesifikile lapho labe labafile bayawuliva live Haleluya Sibona lesidingo sokuthi uyamdzinga Jesu Kristu atokwentela tintfo Thina ayithi siyehluleka khuluma sehluleki neda sikabona isidingo saKristu Jesu ahlale kimi ngaso sonke isikhathi. Kunemu kune kunesihloko lesilapha ncwadzini baseFilipi ekucala isihloko lesilapha ngaphezulu kwelivesi la 12. Longathola masinyane angisholo lesihloko nje. Kuphila nguKristu. Kuphila ngubani? Kuphila ngubani bazalwane? Wangabona isidingo sokuthi uyamdzinga Kristu empilweni yakho kusho sikude impilo. Uyohlezi ubaleka ungathi uthi ucoshwa ngubani. Usina kunesimo khona lesibita singabe uyahlala ubhekana nalesimo usibalekele uzoshintsha ngisho indzawo. Kunebantu abasethe babalekela kufa bashintsha indzawo baya kuletinye tindzawo basibowakha khona bohlala khona bahamba nalokufa ngoba abamfaki Jesu empilweni yakho kude simo longakhona ukusibalekela ngaphandle kokuthi uthathe Kristu abe la ngekhasi empilweni yakho utawukhona ukubalekela lesimo bathi wabaleka kanti Kristu awukamendi akakabi umbone usunesidingo empilweni yakho baleka mahhala bengaba ngcono. Bona lo sidingo usuyamdzinga Kristu. Bekungaba ngcono lempilo nikele kabusha. Nami namhla nginikele kabusha Kristu. Sase impilo yami. Sanda sengiphila naKristu onke emalanga. Bengingade ngaba nako konke emhlabeni. But nakuphila kungiKristu. La kimi nginako konke. Usho kwemhlabeni lasho njalo. Hallelujah. Lelo livi laNkulunkulu. uNkulunkulu azange alethe Kristu ukuthi atokwehlulela live. Sitowubitana mhlawumbe lesibitana ngabo lo ngakuthola uNkulunkulu. Ngiyamcela uNkulunkulu angifundise ngisho ukukhuluma kahle. Zindle kahle. Ucabange kahle. Ubana bathi Jeremiya inhlitiyo yomuntu yimbi. Bani longayati. Bathi kuphila kona kungiKristu. Kuphila kungiKristu. Haleluya. Nawufunda uqhubeka kule ndzaba lena yalesihloko lesi akhuluma eh lo mbhalo uthi ngalesizathu sokuthi bantu kufanele bathi ukuthi lokwangehlela kugcine sekuveta sibakhole ukuba lokuboshwa sibona ukuboshwa kwami ngekuboshwa kwami ngoba kuphila kuKristu ngiphile ngisho ngiboshiwe ngaphila ngisho ngehlelwa timo uthi ngithanda ukuthi bati bazalwane lati libandla laNkulunkulu bati bantu ukuthi lesimo lwenza kuso khona abanye labanye lobe wenta khona sibathe khona chubeka namuhla ngemukela uKristu baba chubeke nami empilweni yami njengoba ngisho ngasamade emalanga mangaki emhlabeni mina kwami Kuthi ngikhonde uNkulunkulu. Angisabile kuhamba. Ngihlale emsebenzini ngathi hawu, awumane ngingafi. No. Ngese ngivume kufanele abantu asikhola ngende kona. But nami ekhaya mina ngimi. Ngivume uNkulunkulu. Ngikholelwa kona vele singihambe. Ufuna ukuhlalelani kuleli live? Yini lemnanzi la? Nekude lento engakukhanza kumnanzi kuleli live.